Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachiwiri pa 11 February chaka cha 2025. Ndipo mawu oyamba amene tiwerenge tsiku la lero akuchokeranso m'buku la Genesis mutu 1 ndime ya 20 komanso ndime ya 2 ndi 4a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Evelyn Kennedy wa Holy Childhood, utumiki wa ana kuchokera ku St Peter the Apostle, Utale 1 Parish, mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Mariko woyera, Mariko mutu 7 ndime ya 1 kulekera 13. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Limbani Kasimu kuchokera ku St Peter the Apostle, Utale 1 Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesisi. Mulungu adati, "M'nyanja mukhale zamoyo zambiri, ndipo pakhale mbalame zowuluka mlengalenga." Motero Mulungu adalenga nsomba zazikulu za m'nyanja, pamodzi ndi zolengedwa zina zonse zokhala m'madzi, ndiponso mbalame ndi zowuluka zina za mitundumitundu. Mulungu adaona kuti zonse zimene adalenga zidali zabwino. Adazidalitsa ponena kuti, "Swanani ndipo mudzaze m'nyanja, mbalamenso ziswane pa dziko." Tsono kudali madzulo ndiponso mmawa, tsiku lachisanu. Ndipo Mulungu adati, "Pa dziko pakhale mitundu yonse ya zamoyo potsata mitundu yake, zoweta, zokwawa ndi nyama zina zakuthengo, potsata mitundu yake." Ndipo zidachitikadi. Pomwepo Mulungu adalenga nyama zakuthengo potsata mitundu yake, ndi nyama zoweta potsata mitundu yake, ndiponso zokwawa zonse potsata mitundu yake. Mulungu adaona kuti zonse zimene adalengazo zinali zabwino. Zitatha izo Mulungu adati, "Tiyeni tipange munthu m'chifaniziro chathu, adzakhale wonga ifeyo. Adzalamulire nsomba za m'nyanja, mbalame zamlengalenga, nyama zoweta ndi zokwawa zonse za pa dziko lapansi." Motero Mulungu adalenga munthu m'chifaniziro chake. Adawalenga m'chifaniziro chake Mulungu. Adawalenga wina wamwamuna, wina wamkazi. Adawadalitsa powawuza kuti, "Muberekane ndi kuchulukana, mudzaze m'dziko lonse lapansi ndi kumalamulira. Ndakupatsani ulamuliro pa nsomba, mbalame ndi nyama zina zimene zikukhala pa dziko lonse lapansi." Ndipo Mulungu adati, "Ndikukupatsani zomera zonse mtundu wokhala njere, ndi mitundu yonse ya zomera zobereka zipatso za njere, kuti muzidya. Koma nyama zonse zakuthengo, mbalame ndi zokwawa zonse ndazipatsa msipu kuti zizidya." Ndipo zidachitikadi momwemo. Mulungu adaona kuti zonse zimene adalengazo zidali zabwino kwambiri. Tsono kudali madzulo ndiponso mmawa, tsiku lachisanu ndi chimodzi. Ndimo mmene dziko lapansi ndi zonse zakuthambo zidalengedwera. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Afarisi ena pamodzi ndi aphunzitsi ena amalamulo amene adachokera ku Yerusalemu adasonkhana kwa Yesu. Iwo adaona kuti ophunzira ake ena ankangodya chakudya osasamba m'manja moyenera, ndiye kuti mosasamala mwambo wosamba m'manja. Pajatu Afarisi ndi Ayuda ena onse sadya asanasambe m'manja mwa njira yoyenera. Amatero kuti asunge mwambo wa makolo. Ndipo akachokera ku msika sadya osasamba m'manja. Amasunganso miyambo ina yambiri imene makolo awo adawasiyira, monga kusuka zikho, miphika ndi ziwiya zamkuya ndi mabedinso. Choncho Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo aja adamufunsa Yesu kuti, nchifukwa chiyani ophunzira anu sasunga mwambo wa makolo, koma amangodya chakudya osasamba m'manja moyenera? Yesu adawayankha kuti, inu anthu achiphamaso ndithu, mneneri Yesaya adanenadi zoona muja adalemba kuti, anthu awa amangondilemekeza ndi pakamwa chabe, koma mtima wawo uli kutalitali ndi ine. Amandipembedza inde, koma kupembedza kwawoko nkopanda phindu, chifukwa zimene amaphunzitsa ngati zophunzitsa zenizeni ndi malamulo anthu chabe. Kenaka Yesu adati, inu mumasiya malamulo a Mulungu nkumasunga miyambo ya anthu. Sono popitiriza mawu Yesu adati, koma ndiye muli ndi njira yanu yochenjera yosiyira malamulo a Mulungu kuti musunge miyambo yanu. Paja Mose adalamula kuti, lemekeza atate ako ndi amayi ako, ndipo kuti wonyoza atate ake kapena amayi ake aziphedwa basi. Koma inu mumati, munthu akauza atate ake kapena amayi ake kuti, zimene ndikadakuthandiza nazoni zasanduka korobani, ndiye kuti zoperekedwa kwa Mulungu, ameneyo sasowanso kuwathandiza atate ake ndi amayi ake. Pakutero mawu a Mulungu inu muwasandutsa achabechabe chifukwa cha mwambo wanu umene mumawusirana, ndipo mumachita zinanso zambiri zotere. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tikupitirira kuwerenga mawu oyamba, kusinkhasinkha mawu oyamba ochokera m'buku la Genesis. Ndipo dzulo taona kuti Mulungu adalenga dziko lapansi ndi zonse zopezeka m'menemo. Ndipo lero Mulungu akupitirizanso ntchito yake yakulenga. Ndiye akufotokoza kunena kuti tsopano tiyeni tilenge munthu muchifanizo chathu. Ndimafuna kuti pamene tikusinkhasinkha mawu oyamba tsiku la lero tione mawu amenewa amene Mulungu akuyankhula. Tsopano tiyeni tilenge munthu muchifanizo chake. Kuti mawu amenewa akufuna kutiphunzitsa chani? Mulungu akuziwulula kudzera mawu amenewa. Tikuphunziramo kuziwulula kwa utatu woyera wa Mulungu, chifukwa kumakhala kususana kuti iyayi, ena amati chakuti, iyayi chakuti, iyayi Mulungu ndi mmodzi, iyayi Mulungu ena atatu. Koma tikuona kuti Mulungu mwina akunena apapa, tiyeni tilenge munthu muchifanizo chathu, eni atatu, utatu wa Mulungu. Ine ndimafuna kuti tione makamaka umodzi umenewu, akuchitira zonse limodzi mwagwirizana, Mwachikondi, mosayambana. Chithunzithunzi chimenechi chachikondi cha Utatu Woyera wa Mulungu ifenso chikuyenera kukhala mmoyo wathu. Ife ngati ansembe m'maparishimu titatenga chitsanzo chimene cha Utatu Woyera wa Mulungu chimene tikuchiona mawu oyamba a tsiku la lero, m'maparishi simungakhale mapokoso. Pezeka kuti mwina bambo mfumu kuyambana ndi chulete othandizira wake, iyayi amabungu akwaya, iye alejiyo phokoso kachani. Ayi ndithu, Utatu Woyera wa Mulungu utiphunzitse kukhala anthu achikondi mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ngakhale mzipani za ndale atawotengera chitsanzo chimenechi cha Utatu Woyera wa Mulungu umene ndithu ndi umodzi, muli chikondi, muli mtendere, muli kuyendera limodzi, sipangakhale zinthu zolumanalumana. Ayi ndithu, anthu atha kumayendera limodzi, chitukuko chitha kumayenda chifukwa cha Utatu Woyera umenewu wa Mulungu. Ndipo Utatu Woyera umenewu wa Mulungu utiphunzitse kukhala anthu onena zoona, anthu okwanirisa malonjezo athu, anthu amene tikanena chinthu chizichitika ndithu. Taona pakatipa nkhani ya zipangizo za ulimi. Tikakhala kwathu tikunena pano fetereza akubwerano kumene, andimone zino ndi wa February, kaya ndi anthu azikathira chani Kukwanirisa chinthu china. Tikuona kuti Mulungu taona kale kuti akulenga munthu. Nchifukwa chiyani Mulungu ameneyi akulenga munthu? Mulungu pakulenga munthu, pakulenga inu ndine, akufuna kuti timuthandize ntchito yakulenga, procreation, kudzera moyo wa mbanja. Kuisa pakati pathu kuona anthu ena, mabungwe ena akulimbikisa maukwati amuna okhaokha. Nakamba kale mpulogalamu yapita muchizowo ndi Ambuye kuti kaya zimakhala bwanji, ndiye kaya mkazi amakhala ndani, kuti mamuna ndi mamuna ati ukwati. Koma tikuona kuti adalenga wina wamkazi, wina wa mwamuna, kutanthauza kuti pachiyambi pomwe Mulungu adakonzeratu sakramento la ukwati, procreation. Ndipo kudzera makamaka pakulengedwa kwa munthu ameneyi wamamuna komanso wamkazi, tikuyenera kuphunziramo ulemerero wa moyo wa banja, kuti ndi mbanja mmene ana amabadwira, ndi mbanja mmene ana amaleredwa, ndipo ndi mbanja mmene anthu amagawana chikondi chabwino. Muthenga wabwino, nkhani yavuta lero ndiyoti Afarisi komanso aphunzitsi amalamulo sakukondwa ndi ophunzira a Yesu. Akuti chifukwa chiyani sakukondwa? Amadya pakusasata malamulo a Chiyuda, samasamba m'manja. Ine mmene ndimaona mawu amenewa, ndimaona kuti komadi nzoonadi, sakusamba m'manja, adwala, kuli kolera kunjaku, angodya basi osasamba m'manja. Iyayi, akulakwisa ndithu. Koma tikuona kuti Ambuye Yesu pakuyankha funso limeneli sakuyang'ana makamaka zimene ifeyo tikuziganiza, tikuziona ndi umunthu wathu. Koma tikuona kuti akawauza kuti anthu inu opusa inu, mumangosata malamulo chabe, koma mkati mwanu simuchita, simuchita. Ine mmene ndimasinkhasinkha mawu amenewa, ndimayang'ana magulu osiyanasiyana amene ali mu mpingo. Tikayang'ana leroli tiona kuti mu mpingo wathu mumabwera makala osiyanasiyana, iyi bungwe la amayi kubwera nsalu, iyi akwaya uniform, iyi ayalejiyo chani, ndipo zimakongola ndithu. Komatu chofunika nchonena kuti pamene ife tikuvala zovala zimenezi, sangokhala za pamaso chabe, koma zichokere mu mtima mwathu, kuti kusata malamulo kwenikweni ndiko kukhala pa ubale wabwino ndi Mulungu. Kala uniform ya kwaya, kapena kukhala wansembe, kapena kukhala wa legiyo, kapena kukhala mbungwe la amayi ndikumakwanirisa zonse kumakapezeka kumeneko, sizikutanthauza kuti tikapulumukayi. Koma chipulumutso chenicheni ndicho kuchita zimene Mulunguyo amaphunzitsa, ndipo kukhala pa ubale wabwino ndi Mulungu. Mwina funso limene tingasinkhesinkhe ndilonena kuti kodi inu ndi ine timawasata malamulo a Mulungu? Kapena timangokhala anthu ongoonesa chabe pa anthu ena kuti timasata malamulo a Mulungu, pamene mumtima mwathu, moyo wathu, zochita zathu, mayendedwe athu, mayankhulidwe athu ndi osemphana ndi Mulungu? Ndimakonda kuyankhula mawu amene anayankhula Ambuye Montfort Stima atapita ku Palestina nthawi imene ndili brother, kukayendera Alegio. Ndiye Alegio adanena, "Ambuye, tifuna kuti mulembe kalata, mutumize ku diocese muno kuma anthu osiyanasiyana. Ife Alegio tikunyozeka, anthu akumatinena kuti ndife afiti, ndipo mulembe, mwaopseze, mwauze kuti kuyambira lero musazawanenenso anthu amene akuti ndi afiti." Ambuye Montfort Stima adangoayang'ana anthu aja ndikuwauza kuti, "Kalata yoyamba mulembe ndinuyo. Mulemba mutani? Kudzera mmoyo wanu umene mmakhala, mmayimba nyimbo yokoma, 'Tiyere mulejiyo, tiyeresena,' eh? Tiyere mulejiyo, kenaka tikayeresena. Kopezeka kuti munthu kubwera kulejiyo kuja utavala kalala yako yabwino, kuimba, chopereka chani, koma kungotuluka pa khomo la tchalichi kupita ku nyumba, mwana wangotani, wangotaya mwina madzi mkapu, mameti kummenyera mwakemo, nkumadabwisanso kuti omwe aja alejiyo ajawo, mwati uyo ndi wansembe wa Katolika, mwatidi awo ndi abungwe la mayi, mwatidi uyo ndi wakwaya ujamba kwaisa uja, koma kungotuluka ntchalichi zochita zathu zosemphana." Ndiye funso nkumati, kuti timawasaladi malamulo a Mulungu, kapena timangowavala kuyenda nawo, kenaka kubwerera moyo wina, monga amachitira mene abiri mankhwe, kuti akafika pena sandukakala imeneyo, fika pena sandukakala imeneyo? Tikuyenera kusatadi malamulo a Mulungu, osati kungowavala chabe, koma kudzera moyo wathu wa siku ndi siku. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.